wáshìnøng we vpǿ we pvmè lv́m cv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá vdè nøt dvshà we røtrø we vhǿm rà ke gvray mòngkàrì taqkèní nònggùn lúshìlv́m wàí wvng nø dini tiqkvt rá jø̀mciqrì taqkèní dvshà mvyǿnge. Yohan lèga 3 to 16 ciq yv́ng angkaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt angcè lóngzà pè zí daqì høqshaq gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shvngshìe. Rvmá lèga 8 to 28 ciq yv́ng gø vrá gvray kaq shúngshì nø angí vjv̀n yv̀ngà we gvcvt nøt svng cv̄nò nø vgoshaqrì angmaq dvpvt nø pv̀n vrv̀m í dv́ngte nø shvla we wa laq í lòng dø gvrayí bǿn dvzv́rò lòng svng nøngmaqí sháìe. Kàsvgøp lèga 3 to 6 ciq yv́ng gø nà tvrà í dv́ngte taq ang svng nàchv̀ngò. Wekvt angí nà tvrà rì mèdóngà daqe. Filippi lèga 4 to 6 ciq yv́ng gø padvng taq gø góng mèdègìnøngni pv̀n vrv̀m taq mv̀ng nø júrøtshì we nvng oqà wa taq sórí namaq røtshì mvyǿ rì nø gvray kaq shá dvzv́rnøng. Yeremi lèga 29 to 11 ciq yv́ng gø gvray yadø wae. Namaq dvpvt tv́ng dvgá ni vlǿmrà v̄llv́m dvshà mvhøplv́m í dø namaq v́l lúnshìlv́m lòe. Ngàí gvcvt nal we lòng svng shóngshø̀nge wvnge. Filippi lèga 4 to 13 ciq yv́ng gø ngà svng vshaq nònggùn dèkv́ng pè ang taqkèní ngàí pà gø wa dv́ngòe. Kàsvgøp lèga 3 to 5 ciq yv́ng gø nà nøt mvcø̀n shvngbeí gvray kaq shaq èkv́mshì. Nà vdè shá nøt svng mènàlǿmshìni. Rvmá lèga 12 to 2 ciq yv́ng gø wemvdv̀mø rvgaq yv̀ngbv̀n mv̀rshv̀m mèshèmvtshìnøngni gvray ang nøt shvla we ang wv́mshì we kø̀mgøm shvlá vtvng í we svng namaqí shá lúnlv́m dvpvt namaq tiqnøt tiqgúng shvngbe nàrshv́rshìnøng taq sórí.